Realmente insólito, encontraron el cuerpo de una mujer dentro de una nevera en un restaurante Arby's. Según revelaron las autoridades, la víctima es empleada del lugar. Aunque no ha sido oficialmente identificada, reportes locales aseguran que se trata de la manager o gerente del restaurante Arby's en Nueva Iberia, Luisiana. La policía ha dicho que siguen investigando el caso, pero que la muerte parece haber sido accidental. Por el momento, las autoridades no han querido dar a conocer su identidad y continúan investigando el caso, aunque la policía ha dicho que no hay indicios de violencia. Me gustaría saber qué piensas tú de este misterioso caso. Deja tu comentario.